Pwy ydy hi? Pwy sy'n hoffi hi? Pwy mae hi'n hoffi? Beth di ymbalwdraeth? Beth sy'n cynhyrchu ymbalwdraeth? Beth mae ymbalwdraeth yn wneud? Beth di ymbalwdraeth? Beth sy'n cynhyrchu ymbalwdraeth? Beth mae ymbalwdraeth yn wneud? Beth ydy banjo? Beth ydy banjo? Beth mae'r banjo yn wneud yn y gegin? Beth mae'r banjo yn wneud yn y gegin? Beth sy'n cuddio dan y banjo? Beth sy'n cuddio dan y banjo? Pwy ydy Sharon Stone? Pwy ydy Sharon Stone? Pwy sy'n actio yn Basic Instinct? Pwy sy'n actio yn Basic Instinct? Pwy mae Sharon Stone yn ffonio? Pwy mae Sharon Stone yn ffonio? Pa fath o anifeiliaid ydy llygod? Pa fath o anifeiliaid ydy llygod? Pa fath o anifeiliaid mae llygod yn bwyta? Pa fath o anifeiliaid mae llygod yn bwyta? Pa fath o anifeiliaid sy'n bwyta llygod? Pa fath o anifeiliaid sy'n bwyta llygod? Faint ydy'r tocyn? Faint ydy'r tocyn? Faint mae pobl yn yfed yn Llydawr? Faint mae pobl yn yfed yn Llydawr? Faint o bobl sy'n defnyddio Facebook? Faint o bobl sy'n defnyddio Facebook? Pa liw sy'n y pot? Pa liw sy'n y pot? Pa liw ydy indigo? Pa liw ydy indigo? Pa liw mae Max yn licio? Pa liw mae Max yn licio? Pwy sydd ar y gwely? Beth ydy karate? Beth mae'r ci yn neud? Pwy sydd ar y gwely? Beth ydy karate? Beth mae'r ci yn neud?